ТӀе харцо кхоьллина хилча хӀун дан деза? Деле верза веза дуьххьара. АллахӀ Ӏазза ва Жалла, хьо АллахӀе верзи, хьуна тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа, хьуна цхьа хӀума тӀелатар дац кху. Хьан бехк ца хилар билгалдан мегар ду, хьан билгалдича кхеча бац, АллахӀе кара дӀало. ДоӀа де цуьнга, хьайн бала белбе. Якъуб сан: «إنما أشكو بثي وحزني إلى الله». Сайн гӀайгӀа, бала, ша берг Деле белбо-кх ас. «وأعلم من الله ما لا تعلمون». Суна хаьа Делера, шуна ца хуург, аьлла-кх цо. Деле Ӏа бала дӀалой, ма чӀогӀа хезаш верг ву хаьий хьуна, ма гуш верг ву хаьий хьуна, ма тӀегӀуттуш верг ву хаьий хьуна иза. И хьуна тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа цхьана вахтахь вац хьуна. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». Делах кхоьруш верг вуй, цо цунна вала меттиг лур бу хьуна. Хьуна хӀуманаш дуьйцуш берг, хьуна цӀе кхоьллинарг цо жоп лур ду. Дуьненахь гучубовр бу, эхартахь гучубовр бу. АллахӀе кара дӀало. И нахана хӀуманаш дуьйцуш берш, уьш мунафикъ нах ма бу. Уьш массо а заман чохь ма хилла нахана юкъахь боьхалла яржийта лууш берш, нахана цӀе кхуллуш берш. «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا». Шаьш лууш берш, бусалба нахана юкъахь боьхалла яржийта. Бехк боцуш хьуна цхьа маца а дина ахь, АллахӀ Ӏазза ва Жалла маца а ваьккхинарг хьуна цӀанлур ву хьуна, и саг юьхьӀаьржа хӀоттур ву хьуна. АллахӀе кара дӀало, вай хӀун до, сихло я, цхьа питанаш юкъе воьдий, дӀаолуш, схьаолуш, цунна дуьхьал олуш, аьлларг, ца аьлларг дов доккхий, цхьа хӀума холчу хӀоттийна хӀуманаш леладо, оцо хӀума тадийр дац, цо галдаккхар бен хӀума ца до хьуна. Нехан сакхташ гучудохуш, хьо валахь, хьо ялахь, хьо ву нахана уже гучуволуш верг. Цундела ма аьлла: «إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا». Фасикъ стаг шуна хабар дахьаш вагӀахь, сиха ма лолаш къобалдан. «أن تصيبوا قوما بجهالة». Цхьа а бехк боцучу нахана тӀекхуьссийта кховда мега шуна шу. Ӏеламнаха хӀун боху, цо дуьйцуш долу хабар билгалдале, бакъ дуй, даций аьлла, билгалдале фасикъ аьлла боху. Фасикъ нах бен ца леладо и нах, цо элар, вукхо элар, вукхо и дира, хьоьх лаьцна элар. «لا يدخل الجنة نمام». Мотт-эладита лелош волу стаг ялсамани чу гӀур ма вац боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа каш йистехь тӀехь волчу хенахь: «إنهما ليعذبان», аьлла, каш Ӏазап деш ву, Ӏазап токхуш ву шуна и ши стаг. «وما يعذبان في كبير», аьлла. Доккха хӀума дацара хьуна цу шиммо лар ца динарг. Хала хӀума дацара хьуна цу шиммо лар ца динарг. «أما أحدهما», цхьа хӀума, «فكان لا يستتر من البول، я لا يستنزه من البول». Ша хьатӀакъовла дечу хенахь цӀано дика еш вацара. Цхьаболчара муха маьӀна даьккхина, бехк-меттиг лар ца йора цо, къайла ца волара аьлла. Муха хилла, шолгӀа верг, «فكان يمشي بالنميمة», нахана юкъахь мотт-эладита деш лелаш вара иза. АллахӀ Ӏалашдойла вай нахана цӀе кхоллар. И нахана цӀе кхоллар, и мел доккха буьхтан дар, гӀийбат дар. Ахь дерг дийцахь ма ду и доккха. Ахь доцург дийцахь буьхтан, и кхин а доккха ма ду. Хьо цунна жижиг дууш ма ву, къематде ма ду. И къинтӀера ваьлча бен хьо ялсамани чу гӀур бу бакъ дац хьуна. Дуьнен чохь а маца ваьлла хьо гуча а вер ву, гуча ца вала, эхартахь жоп дала деза ахь, мел даккхий хӀуманаш ду ахь тӀелоцуш дерг.